ʻOtua lelei, ʻOtua māfimafi, ʻi he tataki hao ʻoku fai kiate kitautolu, hotau ngaahi fāmili. Hala fononga pilikimi ʻoku tau fononga ko e fai ki ʻitāniti. Pea ʻoku tau fakafetaʻi lahi ʻaupito ʻetau aʻusia mai ʻa e Sāpate hono tolu ʻo Nōvema, 2025. ʻOku ʻikai ko ha meʻa siʻisiʻi, ko e fuʻu meʻa lahi ʻaupito ʻetau lama hao ʻEiki ʻoku ne fai kiate kitautolu, fakafoʻituitui. Pea ʻatā muʻa mo maua ke fai atu e polokalama fakafāmili ʻi he ʻEiki. Manatu atu pē foki, ʻikai ko ha siasi eni, kae fakatahataha mai pē ʻi he ʻaloʻofa pea mo e kelesi ʻa e ʻEiki, fai fevahevaheʻaki, mo fai e umataha ʻi he fefanongo ki he folofola māʻoniʻoni ʻa e ʻEiki. Ke tau lotu. ʻOtua lelei, mau ʻOtua ʻo e ʻAfiona. Mau hū atu ʻEiki he pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni ki he ʻAfiona mo e fakafetaʻi mo e fakamālō. ʻOku lelei lahi ʻaupito hoʻo ʻAfio. Pea ko e lelei ko ia ʻoku ne hanga ʻo fakamāʻopoʻopo mai ʻemau ngaahi moʻui. Mau aʻusia e pongipongi ko eni. Mau mohe he pō, pea mau ake he ʻaho. Taimi lahi ʻEiki ʻoku ʻikai faʻa mamafa kiate kimautolu ʻa e toe lava ke mau ʻāʻā hake ʻi he pongipongi. Kae tau mai ā ke mau lavelaveʻilo, hili atu ʻemau mohe, ko ʻemau moʻui, ko e kehe kimautolu. Ka ko e fakafetaʻi ia mo e fakamālō ʻoku mau fai, he ʻoku mau kuikui hifo ʻoku ʻi ai homau ʻamanaki lelei, ka ko homau tauhi. ʻOku taau mo kimautolu he mau ake hake ke mau fakafetaʻia ʻa hoʻo ʻAfio, ʻo fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona ʻi hoʻo tauhi mo hoʻo ʻaloʻofa, pea mo e kelesi kuo ke kei fakatafe mai ʻo lava ke mau ʻāʻā hake ʻi he pongipongi kotoa pē. ʻI ai pē ʻaho te mau kuikui hifo, pea mau ake hake ko ha fakamaau. Ka ko ʻemau kuikui hifo, pea mau ake hake ʻi he moʻui ko eni, ko ha faingamālie ia kiate kimautolu ke fai e feohi, ke fai e fekumi, ke fai ʻa e tuki atu, ke fai ʻa e feinga, ke ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, pe ke ʻiloʻi taha pē ʻa e ʻAfiona. He ka ʻiloʻi koe ʻEiki, ke ke ako muʻa ʻEiki homau laumālie, ke hoko ʻemau ngaahi moʻui ko ha ngaahi meʻangāue ke talaki ʻaki, ke tala atu, ke ʻikai ngata pē ʻa e ʻiloʻi ʻa e ʻAfiona, tuku ke tala ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, ko e fakamālō ia mo e fiefia ʻo e pongipongi ko eni, ʻi he ʻaloʻofa mo e kelesi ʻa e ʻAfiona ke fakalave mai. ʻAfio mai kiate kimaua, ʻafio mai kiate kimautolu. Hapai atu ʻEiki teuteu ke fai e polokalama ko eni fakafāmili, ʻOtua ē, ʻafio mai. Fai ko homau tataki, mau tataki. Holoholo kimautolu ki he moʻoni ho folofola. Pea tuku ho ngaahi folofola ke hoko ko e akoʻanga homau laumālie. Fakatonutonu kimautolu ki ho finangalo, ke mau lalaka fakatatau ki he finangalo ʻa e ʻAfiona. ʻAki ʻa e kuonga ʻoku kehe, ʻaki ʻa e fakalakalaka ʻoku kehe. Pea ʻoku angi e hala fononga ki he anga ʻe ʻaki ʻa e taimi. Kae tuku ʻEiki ʻa e moʻoni ho folofola ke nofo maʻu ki ai ʻemau moʻui. Tuku ʻEiki e folofola ʻa e ʻAfiona ke hoko ʻa hoʻo ʻAfio mo ho finangalo ko e kapiteni ia ki he hala fononga ʻoku mau fai. Hapai atu ā ʻEiki he pongipongi ni ki he ʻAfiona ngaahi hiva mo e ngaahi talanoa. Tataki pē he ʻAfiona ke ke kau mai muʻa. ʻE lotu ia he huafa māʻoniʻoni ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, fai ʻaki ko homau taki, mo fakamaama, mo fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Mālō. Faingamālie ko eni, tuku ke lau atu ʻetau folofola. Luke vahe 23 kātaki, veesi 33 ki he 43. ʻA ia ʻoku pehē hono hiki. Pea ʻi heʻenau aʻu ki he potu ʻoku ui ko Kalevale, Naʻa nau kalusefai ai ia mo e ongo angahala, ko e taha mei toʻomataʻu, mo e taha mei toʻohema. Pea meʻa ʻe Sīsū, ʻAlā Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa e meʻa ʻoku nau fai. Pea ʻi he tufa hono ngaahi kofu, naʻa nau talotalo ki ai. Pea naʻe tuʻu ʻa e kakai ʻo mamata, pea fingofingo foki ʻa e kau pule heʻenau pehē, Naʻa ne fakahaofi ʻa e kakai kehe. ʻE, tuku ke ne fakahaofi ia, ʻo kapau ko e Mīsaia ia ʻa e ʻOtua, ko e tokotaha kuo ne fili. Pea naʻe lumaʻi ia ʻe he kau tau foki, heʻenau ʻunuʻunu atu ʻo ʻange ha vinika, mo nau pehē, Kapau ko e Tuʻi Siu koe, fakahaofi koe. Pea naʻe ʻi ai mo ha tohi naʻe ʻai he ʻuluʻi kolosi, ʻo pehē, Ko e Tuʻi Siu eni. Pea ko e tokotaha ʻi he ongo angahala naʻe tautau, naʻa ne tālakulaku kiate ia ʻo pehē, ʻIkai ko e Mīsaia koe? Pea fakahaofi koe mo kimaua. Ka ka tali ʻa e taha ʻo ne valokiʻi ia ʻo pehē, Hilinga mo koe ke ke ʻapasia ki he ʻOtua, he ʻoku mo kaungā tautea mo ia. Pea tonuhekina hotaua, he ʻoku ta kai ʻa e nunuʻa ʻo e ngāue naʻa ta fai. Ka ko e tokotaha ni, kuo ʻikai haʻane momoʻi meʻa taʻetaau ʻe fai. Pea ne pehē, ʻE Sīsū, manatuʻi au, ʻo ka ke ka hoko mai kuo ke puleʻanga. Pea folofola ʻe ia ki ai, Ko au ē, ʻoku ou tala atu, ko e ʻaho ni te ke ʻi Palataisi mo au. ʻĒmeni. Ngata mei ai. Faingamālie ko eni, tuku atu ke kamata ʻetau fevahevaheʻaki. Mālō. Mālō muʻa pea tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻEiki. Tau kei ofo moʻui hake he pongipongi ni, ʻi he faingamālie ʻoku ʻomi he ʻOtua kiate kitautolu, ke tau talatalanoa ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e meʻa fakafiefia ia ʻeku vakai atu kiate kimoutolu kotoa pē, ʻoku mou faʻa kau fakataha mai mo kimautolu ʻi he polokalama fevahevaheʻaki pe ko e fāmili he pongipongi ni. ʻOku ou sio mo vakai hifo ki heʻetau folofola ko e ʻaho ko eni, ʻoku hā ia ʻi he tohi Kosipeli naʻe hiki ko ia ʻe Luke, vahe 23. Pea te u kamata pē ʻi he veesi 33. Ko e veesi ʻoku kamata ʻi he ʻaho ni, ʻi he veesi 33. ʻA ia te u toe lau pē kiate kitautolu ʻi he paaki ko eni ko e ʻa Uesi, ʻoku pehē ai: Pea kuo nau hoko ki he potu ʻoku ui ko Kalevale, naʻa nau tuki ia ki ai ki he ʻakau, pea mo e ongo faikovi, ko e tokotaha ki hono nima toʻomataʻu, mo e tokotaha ki hono toʻohema. ʻOku ou tui ko e talanoa angamaheni pea ʻoku tau fakamanatu ʻi he taʻu kotoa pē, ʻa e taumuʻa ko ē naʻe hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ki māmani. Pea manatuʻi ko e ʻofa mai ʻa e ʻOtua kiate kitautolu. Pea ko e kiʻi veesi ko eni ʻoku tala mai, ko e feituʻu eni naʻe aʻu ki ai ʻa Sīsū. Pea ko e feituʻu ko ia naʻe ʻosi mahino pē kiate kitautolu he anga ko e talanoa ko eni, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke pekia he kolosi koeʻuhi ko kitautolu. Pea ko e aʻu ko ē ki he feituʻu ko eni ko Kalevale, ko e feituʻu ia ʻo e mate. Pea ko e feituʻu ko eni, ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe niʻihi ʻoku nau mate, ko ʻenau mate lelei pē. Ka ko e feituʻu ia ko eni naʻe ʻave ki ai fakataha pea mo e ongo tangata kaihaʻa, ʻoku ʻasi ia heni ko e ongo tangata naʻa na fai kovi, ʻo tutuki fakataha mo kinautolu ʻi he kolosi pe ko Kalevale, ʻi he ʻakau. ʻOku ou fie talanoa ʻi he mālohi ko ia ʻo e kolosi. Tau ʻosi ʻilo kotoa pē ko e kolosi, ko e feituʻu, ko e faʻahinga meʻa eni naʻe ngāueʻaki he taimi ko ē, ko hono tautea, pe ko hono ʻo e kakai faikovi. Hangē ko e meʻa ko ē naʻe lau hifo ko ē he talanoa, ʻa e manuki ʻa e tokotaha ki ai, ʻi he tautau fakataha, manatuʻi. Manuki fakataha e tangata kaihaʻa, pea mo e kakai, kau taki, naʻa nau manukiʻi pehē ko e lea ni naʻa nau lea taha ai. Kapau ko koe ia ko e Mīsaia koe, fakamoʻui koe, ʻe fakamoʻui. ʻA ia ko e lea eni e tangata kaihaʻa. ʻA ia ko e feituʻu ia ko eni ʻoku ʻikai ha toe ʻamanaki ia. ʻOku ʻikai ha ʻamanaki ia, ko e feituʻu ia ko eni ko e mateʻanga eni e kakai faikovi. Pea ʻoku ou talanoa ko eni, he ʻoku mahino kiate kitautolu, ko e ikuʻanga eni naʻe ʻi ai ʻa Sīsū ʻo tutuki ʻi he kolosi. Ko e kolosi ia, ko e mateʻanga. Ko e kolosi ia, ʻoku ʻasi mai ko e folofola ko eni, naʻe tutuki ia ki he ʻakau. ʻAsi ʻene ʻakau ko eni ko e kolosi. Tala mai leva ʻe Kalētia vahe 2. Ko e taha eni e lea ʻa Paula ʻoku ou tāpuakiʻia ai. ʻI he tohi Kalētia vahe hono 2. Kalētia vahe 2 pea ko e veesi ko ia hono 20 ʻoku talanoa ai ʻa Paula ai ʻi he folofola ko eni ʻo pehē: Kuo tutuki au. Kalētia vahe 2 veesi 20. Kuo tutuki au ke u mate ʻo hangē ko Kalaisi. Ko e tokotaha eni ʻoku ne talanoa mai ʻa e meʻa ʻoku tutuki ki ai ʻete moʻui. Kuo tutuki au ke u mate ʻo hangē ko Kalaisi, ka ʻoku ou moʻui, ka ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi ʻoku moʻui ʻiate au. Pea ko ʻeku moʻui eni ʻi he kakano, ʻoku ou moʻui ʻi he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua, ʻa ia naʻe ʻofa kiate au ʻo ne foaki ia ʻe ia koeʻuhi ko au. Sai. Ko Paula ia naʻe ʻikai ke tutuki fakataha ia mo Kalaisi, ʻo hangē ko e ongo tangata kaihaʻa kau ko eni. Ka ko e lea eni ʻa Paula pea ʻoku ou tui, ʻoku ʻi ai e tokolahi ia, ʻoku teʻeki ai pē ke tutuki ʻa e kakano mo hono ngaahi holi ki he ʻakau pe ko e kolosi. Ko e meʻa ʻoku kei hokohoko atu ai pē, hūfanga he fakatapu. ʻUhinga he ʻoku moʻui hotau kakano ʻia tautolu, ē? Ko e lea eni e tangata moʻui, ē? Kuo tutuki au. ʻA ia ko e feituʻu eni naʻe tutuki ai ʻa Sīsū, fakataha mo e ongo tangata kaihaʻa kau. Pehē ʻe Paula ia, tutuki atu mo au ai. Ē? Pehē ʻe Paula ia, fakafetaʻi ki he ʻEiki. Kuo tutuki au, kuo ʻosi tutuki au, ē? Pea ko e taha ia e meʻa ʻoku ou fiemaʻu ke fakalahi kiate kitautolu. ʻOku ʻikai ko e ʻuhinga eni ʻoku tau, ko e meʻa mahuʻinga taha ki heʻetau moʻui ke tau ʻilo, ko e kalusefai ko ē naʻe fai ʻe Sīsū. ʻOku ʻosi kava kātoa ʻe Sīsū ʻa ʻetau moʻui ʻo kapau te tau tui. Hangē ko e lea ko ē ʻa Paula ko ē ʻia Kalētia vahe 2 veesi 20, konga fakaʻosi. Ko e taha ʻene lea naʻa ne pehē, ʻoku ʻikai ko au, ka ko Kalaisi. Ko e taimi ko ē te tau tutuki fakataha mo Kalaisi, ʻoku moʻui leva ʻa Kalaisi, ē? Kuo mate tautolu e tamai. Ka ʻoku ʻikai ko au ʻoku ou moʻui, ē? ʻOku moʻui heni ʻi he kakano, ʻoku moʻui he tui ki he ʻAlo ʻo e ʻOtua. Sai. ʻOku ou fie nofo ʻi he foʻi lea ko eni, ko e tutuki ki he kolosi. He ʻoku ʻi ai e mālohi ia ʻi he kolosi. Taha e lea ʻa Paula pehē ko e malanga ʻaki e kolosi ko e meʻa ngalivale. Ē? Ko e mate, pe fakatau ki he mate, ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku fakatau ko ē ke malaʻia, ē? Ka ko e moʻuiʻanga, fanongo, ko e moʻuiʻanga eni kiate kinautolu ʻoku tui. Ko ʻetau moʻuiʻanga eni, ʻa eni ʻoku aʻu kia Kalaisi. Aʻu ʻa Kalaisi ki he kolosi. Kapau naʻe ʻikai ke aʻu ʻa Kalaisi ki he kolosi, ko ʻetau ikuʻanga kotoa pē ia. Te tau mate pē ʻi heʻetau angahala hangē ko e lea ko ē ʻa e tangata kaihaʻa kau. Ko ʻeta tuha pē ia taua. He ko hono moʻoni ē ʻoku ʻasi he folofola, malaʻia kinautolu kotoa pē ʻoku tautau ki he kolosi. Ko ia malaʻia Kalaisi. He kuo tohi, ʻoku malaʻia kotoa pē ʻa kinautolu ʻoku tautau ki he kolosi. Hangē ko e lea ko ia ʻa e tangata kaihaʻa kau fakamuimui. Naʻa ne pehē, tangata ko eni naʻe ʻikai ke ʻi ai haʻane hia ia ʻaʻana. Ko taua ia, ko ta tuha ia. Eh? This is the end of the bad people. Pe ko e kakai ko ē ʻoku nau fai kovi, ko honau ngataʻanga ia, ko hotau malaʻiaʻanga ia, kuo pau ke tau iku tautolu ki he kolosi. ʻI he anga ko ē tuʻunga faka-Siu, ē, ko e kakai, tokua ko e kakai kovi, ko honau mateʻanga pē nautolu kuo pau ke iku ia ʻo ʻalu ki he kolosi ʻo tautau ki ai. Ē? Naʻe pehē pē, ke manatuʻi ko e fakamaau ko ē ʻa Sīsū, kau kiʻi lave pē ki ai. Ko e fakamaau ko ē ʻa Sīsū, naʻe ʻi ai mo e tangata ʻe taha, ko hono hingoa ia, tau pehē, ko Palapasa, tangata fai kovi ʻe taha. Naʻe ʻikai ke pehē ko e tangata ko eni naʻe tutuki ia he taimi ko ia. Ka naʻe hanga he tangata tau pehē, ʻe Hēlota ʻo pehē, ē, ko hai te tau fili ke tutuki ki he kolosi? Ko Sīsū pe ko Palapasa? ʻIlo e fili ko ē he kakai, fili ʻa Sīsū ke tutuki ki he kolosi. ʻOku pehē he tokolahi ia. ʻOsi mahino pē ia, ko Sīsū ʻoku ʻikai ke fai ha kovi. Ko e hā e meʻa naʻa nau fili ai ʻa Sīsū ke tutuki ki he kolosi? Ē? Ko hai ia te mau hanga ʻo hilifaki ki ai e tautea ko eni, ko e tutuki ki he kolosi? Ko Palapasa pe ko Sīsū? Kai la leʻo taha pē ʻa e fuʻu kau taulaʻeiki, mo e kau meʻa. Tuku ange ʻa Palapasa, tutuki ʻa Sīsū. Ē? Pea ko ena taha e kaila ko ē ʻa e kakai he taimi ko ē naʻa nau pehē, tuku kiate kimautolu mo homau ngaahi hako ke haʻu ʻa e toto, ē? ʻUhinga ia ke tafe ʻiate kinautolu ʻa ʻenau claim ko ia. Fakatauange, ko e taha eni e meʻa mahuʻinga ʻoku fiemaʻu pē ke fakalotolahiʻi kitautolu. Hangē ʻoku pehē, ko e hā naʻe fili ai he kakai ʻa Sīsū ke tutuki he kolosi, kae tuku ange ʻa Palapasa? Kātoa e ngaahi meʻa kātoa pē ko eni, naʻe ʻi he fokotuʻutuʻu pē ia ʻe he ʻOtua ʻene ʻofa mai kiate kitautolu. Ko e fehuʻi, kapau naʻe tutuki ʻa Palapasa kae tuku ange ʻa Sīsū, ʻe hoko nai ʻene taumuʻa ko eni ke haʻu fou ki he kolosi? ʻIkai. ʻE kei fokotuʻutuʻu pē ʻOtua ia ke hoko mai hono ʻAlo ki māmani ʻo pekia. Pea ko e pekia ko ia, ko e pekia he kolosi. Ko e meʻa fakamā, ʻoku lave folofola, ko e meʻa fakamā ʻa kinautolu ʻoku tutuki ki he kolosi. Ē? Ko e meʻa fakamā. Ka ʻoku ou talanoa, what a powerful of the blood of the cross of Jesus. ʻA e faʻahinga mālohi ko ia ʻo e kolosi, naʻe tautau ki ai e kolosi. Hangē ko e veesi hono 33, pea kuo nau aʻu ki he feituʻu ko ē ko Kalevale. Pea kuo nau tutuki ia ki ai, ki he ʻakau pe ko e kolosi. Taimi ko ē naʻa nau tutuki ai ko ē ki he kolosi, mahino kiate kitautolu, ko e tutuki ko ē ki ai, tānaki atu mo kitautolu ki ai, ʻo tutuki fakataha ki he kolosi. ʻA e ngaahi angahala, mo e ngaahi anga ko ē ʻoku fakakaukau ko ē ki ai. Tokua ko e ʻakau ko eni naʻe tutuki ia ki ai, manatuʻi, ke fakamahino kiate kitautolu ʻa e kolosi, ko e feituʻu ia naʻe tutuki ai ʻa Kalaisi. ʻOku ʻasi mai foki ia heni, naʻe tutuki he ʻakau. Ko e taha ia e ngaahi meʻa naʻe fakamalaʻiaʻi ʻi he taimi ko ē naʻe hinga ai ʻuluaki ongo mātuʻa. Naʻe fakamalaʻiaʻi ʻa māmani pea mo e ngaahi ʻakau mo e meʻa ko ia. Ko hono ʻuhinga ko ʻetau talangataʻa, ko e talangataʻa e fakaʻuhinga. Ko e ʻuhinga ia naʻe aʻu mai ki ha taimi hoko mai ʻa Kalaisi ʻo toe pekia pē ʻi he ʻakau. Ko e ʻuhinga ke fakafoki mai kiate kitautolu ʻa e ngaahi monūʻia mo e ngaahi tāpuaki kotoa pē ʻo kapau te tau tui ki ai. Ko e fakalotolahi ʻoku ʻomi kiate kitautolu ʻi ʻi he veesi hono 33. ʻO ne aʻu ki he feituʻu ko eni ko Kalevale. Pea ʻikai ke ne ngata pē ʻene aʻu ki ai, ka naʻe tutuki ia ki he kolosi. Ko e kolosi, ko e mateʻanga. Ko e monūʻiaʻanga. Ki he kakai tui, ko hotau monūʻiaʻanga, ko hotau moʻuiʻanga. Ki he kakai vale, pe tau pehē ko e kakai ʻo māmani, ʻoku nau pehē, ko hotau malaʻiaʻanga. Ka naʻe haʻu ʻa Sīsū ʻo fua ʻi he kolosi ʻa ʻetau ngaahi malaʻia, ʻo ʻalu ʻo tutuki mo ia ki he kolosi. Kae kehe, ko e taha ʻa e lea naʻe hoko atu ai, ʻoku ou tui mahalo ki he veesi hono 34. Ko e taimi naʻa ne lea ai pehē, ʻE Tamai, fakamolemole. Fakamolemole ʻa e kakai ni, fakamolemole ʻa kinautolu ni, he ʻoku ʻikai ke nau ʻilo. Te u pehē pē, ko e lea naʻe tō mei he kolosi, ʻa e meʻa ko e fakamolemole, forgiveness. Naʻe ʻikai ke tō ia he lolotonga hono tā. Naʻe ʻikai ke tō folofola ʻa e ʻOtua ia, ʻa e meʻa ko e fakamolemole. Naʻe ʻikai ke tō, tali ʻa Sīsū ke fai mo aʻu ki he kolosi. Pea ne toki tautapa ai. Ko e taha ia e fituʻi lea ʻa Sīsū ʻi he kolosi. Pea ʻoku ou tui ko ʻene fuofua lea ai. Ko ʻene tautapa ki he Tamai, fakamolemole ʻa kinautolu, he ʻoku ʻikai te nau ʻilo ʻa ia ʻoku nau fai. Fakatokoua, ko e kolosi ko e feituʻu hotau fakamolemoleʻanga. Ko e feituʻu ia hotau mateʻanga, pea mo hotau moʻuiʻanga. Ka ʻoku tau tui, ko e feituʻu ē naʻe fai ai hotau fakamolemole, ko e kolosi. Pea kimuʻa ke hoko atu ʻa ʻetau vahevahe, te u ngata pē ʻi he feituʻu ko ē naʻe aʻu ki ai ʻa Sīsū, ko e kolosi. Pea te tau toki hoko atu mo e fanga tokoua ko eni, ka ʻoku ou tāpuakiʻia. Kapau naʻe ʻikai ke aʻu ʻa Kalaisi ki he kolosi, ko e purpose ʻetau moʻui, ko e kolosi, ē? Ko e taha e lea ʻa Paula, pe ko e, ʻikai, ko e taha e lea he tohi ʻipiseli ko ia Hepelū, vahe hono 12, ko e taha ʻene lea pē, ʻo sio pē kia Sīsū, ko e kamataʻanga mo e ngataʻanga. Ko e taha ʻene lea mahuʻinga ʻaupito ki heʻetau moʻui, ko ʻetau sio fakamamaʻu ki he kolosi ʻoku ʻi ai ʻa Kalaisi. Talitali kitautolu kotoa pē. ʻUhinga mai kiate kitautolu ʻa e tutuki hono ongo nima kiate kitautolu. ʻI hono toʻomataʻu, ʻi hono toʻohema, naʻe ʻikai ke, ʻo hangē ko ʻetau fakatonga ʻi hono fulihi ko hono tutuki he taimi ʻe niʻihi ʻoku tutuki ki ʻolunga ongo nima. Ka naʻe tutuki hono nima, faoʻi ki he tafaʻaki ʻe taha, fusiʻi ke mafao, ʻo tutuki ai ʻi he kolosi. ʻUhinga kiate kitautolu, ʻe fakaʻatā ʻetau ngaahi moʻui ke tau ʻalu atu ki ai. Mo ʻene hiva ʻe taha pē, ʻoku kei ʻatā e kolosi kiate koe pea mo au. Neongo e lau miliona ʻoku haʻu, ka ʻoku kei ʻatā pē e kolosi kiate kitautolu. Ko e faʻu lahi fanga tokoua, ko e feituʻu naʻe tutuki ai e ʻEiki, ko e kolosi. Pea ʻoku ʻatā ia kiate kitautolu, there's room at the cross for you and me to come to him. Tatau ai pē pe ko e hā ʻa e tuʻunga ko ē ʻetau moʻui. Ko hotau moʻuiʻanga, ko hotau monūʻiaʻanga, ʻa e aʻu ʻa Kalaisi ki he kolosi. ʻA ia ʻoku ou tuku atu e faingamālie kiate kimoutolu, tauange ʻa e ʻEiki ke tāpuekina kimoutolu. Mālō. Mālō. Mālō mo ke hoko atu pē. ʻOku vave foki pea ofi ʻetau fakamanatu e ʻaloʻi, ka ʻoku hū mai, ka ʻoku hū mai folofola ko eni, ʻa e fakaʻosiʻosinga mo e ikuiku ʻa e toʻo fatongia kakato ʻa e ʻOtua mo kitautolu. ʻOku ou tui ke fakanofonofo hifo kitautolu ki he laumālie totonu, ʻoku fiemaʻu ke tau nofo atu ʻaki ʻo nofo tali, nofoʻanga tali ki he ʻaloʻi ʻa e ʻEiki. ʻOku tau nofo atu foki kāinga, tau nofo atu foki ʻe Pita ʻo sio atu ki he teu ʻaloʻi ʻo hotau ʻEiki. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, he ʻoku, kiate au, ko e anga ko ē ʻoku ou sio ko ē ki he anga e tuʻu e konga tohi. ʻOku mahuʻinga ʻaupito ke tau nofo atu ʻaki e laumālie houngaʻia. Moʻoni, moʻoni. He ʻoku sio ki he anga e, ki he hū ko ē e konga tohi, konga tohi pekia eni. ʻOku tau, ko e māhina kātoa pē, ko e ʻaloʻi ia. Ka ʻi heʻeku sio ko ē ki he tuʻu e konga tohi, ʻoku houngaʻia lahi ʻaupito ʻeku moʻui. ʻOku ou tui ko e, pea ʻoku mālieʻia, pea ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito he tuʻu e hū mai e konga tohi pekia. Ke ne fakanofonofo kitautolu ki he teuteu atu, tau talitali, ʻo hono fakamanatu ʻa e ʻaho ʻaloʻi, ʻaho ʻaloʻi hotau ʻEiki. He kapau te tau nofo sio atu. Kapau te tau nofo sio atu. Ko e palopalema ʻa kitautolu faʻahinga e tangata. Ko e ʻikai ʻi ai ha tokotaha māʻoniʻoni. He ʻikai pē ha tokotaha, ko e ʻikai ke ʻi ai ha māʻoniʻoni, pea he ʻikai pē ha taha angahala ia ʻe tuʻu ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. He ʻikai. Ko e palopalema e tangata ia. ʻOsi angahala, ko e palopalema ʻa kitautolu. Ko e angahala, ko e angahala, ʻoku ʻikai, ko e angahala, ʻoku ʻikai ko e kapekape pē, ʻikai ko e tāmate pē, ʻoku ʻikai ko e kaihaʻa pē. Ko e fanauʻi pē tangata ia, ko e angahala, ko e ngaahi nāunau kotoa ko eni, ko e ngaahi fua ia ʻo e angahala. Ka ko kitautolu, fakafoʻituitui, fakafoʻitangata, ko e foʻi angahala kitautolu. Meia ʻĀtama. Tatau ai pē pe te ke foaki koe, ka ʻoku ke foaki. Tatau ai pē pe te ke fai koe ha ngāue lelei. Kapau te ke fakatokangaʻi e lea ʻa e ʻEiki ʻoku pehē. Te ke pehē mai kiate au, ʻEiki, ʻEiki, te ke fai palōfisai. Ka te u pehē atu kiate koe he ʻaho ko ia, ʻalu mamaʻo ke u ʻilo koe. He ko e foʻi angahala kita. Ko e meʻa pē taha, ʻoku ne hanga fakamaʻa e foʻi angahala ko ia. Meʻa pē taha. Meʻa pē taha. Ko e moʻui moʻoni ʻa e ʻEiki ʻi hoto laumālie. Pe ko e mate hifo kita, kae moʻui e ʻEiki ʻia kita. ʻA ia ko e meʻa ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito, ʻaupito, ʻoku mahuʻingaʻia ʻaupito au ia ʻi he foʻi hū e konga tohi, ʻi heʻetau teu atu ki he ʻaho ʻaloʻi. Ke fakamanatu kiate kitautolu, ʻa e loto, ke fakanofonofo kitautolu, ke tau nofo atu ki he loto totonu. Ok. Te tau fakakaukau, anga fēfē ʻetau fakakaukau, ko e fakanofo fakakaukau ko eni Pita. Anga fēfē ʻete fakakaukau fiemālie, pea te fakakaukau ʻoku kaungāmālie pē ia, ke te fakakaukau pehē ni. Naʻe mate ʻa e ʻEiki maʻaku. ʻOsi kapau, nōmolo, hangē ko ʻeku nōmolo pē ia. Anga fēfē ke te fakakaukau, ke te lava hifo ʻi heʻete ʻatamai mo te fakakaukau, ke tali ia kia kita. Ke te tali e fuʻu meʻa lahi fakaʻuliʻulia pehē naʻe mate ʻEiki maʻaku. Ko hai kita? Ko hai kita ke haʻu e ʻEiki ʻo mate maʻa kita? Ok. Pea toki ʻilo ange heʻete nofo hifo ki he folofola. Ko kita, ko e mafu kita ʻa e ʻOtua. Pe ko hono ʻai ʻe taha, ko kita ko e ʻīmisi kita ʻa e ʻOtua. Tau faʻa pehē, ʻoku ʻofa ange ʻetau faʻē mo ʻetau tamai kiate kitautolu. Pea pehē he lau ʻa e ʻEiki, kapau ʻoku ʻilo he meʻa angahala, ke ne foaki meʻa lelei ki heʻene fānau, fēfē ʻOtua Mafimafi. ʻA ia ʻoku te sio atu kita ia, ko kitautolu ʻoku ʻikai, teʻeki ai ke ʻi ai ha taha ʻe ʻofa kia kita ʻo hangē ko e ʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku ne fai mai kiate kitautolu. Teʻeki ai ha tangata ʻe ʻofa kiate kita, kiate kitautolu, hangē ko e meʻa ʻoku fai ʻe he ʻOtua kiate kitautolu. Sio ki he anga e tuʻu e konga tohi. This has been a very long day for Jesus. Fuʻu, okay? Naʻe tā ia, naʻe ʻanuhi. Ko e talu mei ʻanepō. ʻA e hala fononga mai, ʻa e fakamamahi ʻEiki. Pea toki aʻu mai ki he foʻi taimi ko eni. Tuʻu maʻu pē ʻEiki. ʻIkai hanu ʻEiki. Tuʻu he haʻohaʻonga e tangata, pea fakamaauʻi he tangata ʻa e ʻOtua ʻi he haʻohaʻonga ʻa e angahala. ʻOsi fanongo pē kita ki he foʻi tuʻu ko ia. He ko ʻeku talanoa, masiʻi toki aʻu mai ki heni, ko e tātāʻi, ko e ikuiku eni. Ka ko e foʻi hala fononga mai ko ia. Ē? Mamahiʻia, helaʻia. Mamahiʻia ʻEiki pea helaʻia ʻEiki. He ko e talu mei ʻanepō, talu mei ʻanepō hono siʻi puke mai ko ē ʻEiki. Teʻeki ke mālōlō ʻEiki. ʻIkai ngata he teʻeki ke ne, ke hangē ko ʻetau, ko tautolu, ko ʻetau helaʻia ʻetau mālōlō. Teʻeki ke mālōlō ʻEiki, ʻi he mamahi, ʻi he ongosia. Mo e kafo moʻoni ʻEiki. Ko e hala fononga ko eni ko e aʻu eni ʻEiki ki he tuʻunga ko ia hala fononga. Pea ko e pehē ko e lau ko e folofola. Ko ʻeku sio ko ē ki he anga e tuʻu e konga tohi kāinga. ʻOku ongo lahi ʻaupito. ʻE aʻu mai ki he tuʻunga ko eni. Kuo aʻu kuo ʻosi tuki ʻEiki ki he kolosi he taimi. Pea ko e aʻu mai ki he tuʻunga ko eni kuo aʻu ʻa e ʻEiki ki he makafokafo mo e mamahiʻia moʻoni, moʻoni, moʻoni. Nau, he, haʻu pē ʻi he fakakaukau ʻa kinautolu, nau pehē ʻoku nau maʻuʻi heni ʻEiki. Ka ʻoku puli ʻiate kinautolu. Ko e hala fononga, ko e ʻuhinga e haʻu e ʻEiki, ke ne luelue mai he foʻi hala fononga ko eni. ʻIkai ke ʻilo ʻe ha taha. Ē, ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha. ʻOsi palōfisai pē ki ai, ʻosi fai pē lau e folofola ki ai, ki he hala fononga e haʻu ʻa e ʻEiki, ka naʻa nau kui ʻo ʻikai ke nau ʻilo ko eni ʻoku hoko ko eni. Ke ko hanga ʻiloʻi pē naʻe anga fēfē nau lau ʻe Pita e tohi ʻa ʻAisea. Ē? ʻA e anga ko e talatalanoa mai ʻa ʻAisea ki he ʻū ngaahi fakamamahi ko eni ʻoku fai, ʻe fai. Ko eni ko nautolu tonu eni hoko e fakamamahi ko eni. Pea ko e aʻu mai eni ʻEiki ki Kalevale. Kalevale ʻoku ʻikai ke ha, ko e, ʻoku ʻikai ke ha meʻa matamatalelei ʻe haʻu ki Kalevale. Ko Kalevale, ko e meʻa kovi pē ʻoku ʻalu atu mei ai. Hangē ko ena ko e talanoa ko ena. Pea ʻoku kei, ko e ʻalu ko e fakakaukau mo e talanoa ki ai e haʻa Siu mo e kau. Ko e meʻa kovi pē ʻoku haʻu mei ai. He ʻoku ʻikai ke ha meʻa, ko e meʻa mate ʻoku haʻu mei ai. Ko e ongoongo mate ʻoku haʻu mei ai. Ko e talanoa mate ʻoku haʻu mei ai. Ko e talanoa ʻoku ʻikai sai ʻoku haʻu mei ai. Ka ko e ʻaho ni, ʻoku ʻave ʻa e ʻEiki ki he feituʻu ko ia. Pea talatalanoa mei ai kau ākonga. Pea hanga he ʻEiki ʻo liliu e. Ko e feituʻu kotoa pē ʻoku ʻalu ai e ʻEiki. Tatau ai pē ia. Pe ko e hā e nānunga mo e natula ʻo e feituʻu ko ia. Ko e ʻaho ni, ko e ongoongo ʻoku haʻu mei Kalevale, mei he mate, ko e moʻui. Ē? ʻA ia ko e talanoa ki he kau ākonga, talanoa ki ai ʻa Paula. ʻA ia, te sio atu ki he hala fononga mai ko e ʻEiki, pea lau e folofola. Ko hono ʻomi eni e ʻEiki ki he feituʻu ko ia. Feituʻu ʻoku ʻomai ki he kau, fai e tāmate, fai e tutuki, mo e ngaahi. ʻA ia ko e aʻu mai eni ʻa e ʻEiki ki ai. Naʻa mo ia. Naʻa mo ia. ʻA e feituʻu, te u fakalea pē pehē, ʻa e feituʻu ʻoku tāmateʻi ai, ʻa e feituʻu ʻoku ʻomi ki ai e kau kaihaʻa, e kau malaʻia, naʻa mo ia. ʻAho ni ʻoku liliu he ʻEiki, ʻoku liliu, pea ʻoku tau aʻusia ʻe tautolu. ʻA e ongoongo ʻoku haʻu mei Kalevale, ʻoku ʻikai ko ha kei ongoongo ʻoku kovi, ʻikai ko ha kei ongoongo ʻoku matamata kovi, ka ko e ongoongo ʻoku lelei. Ko e ongoongo moʻui ʻoku haʻu mei ai. Koloa pē ʻoku ʻikai, ko e meʻa mahuʻinga ʻa e tūkunga e feituʻu ko ia. Ko e meʻa mahuʻinga, ko ia e ʻEiki. Ko e ʻOtua, he ʻoku tau sio atu ʻilonga e ʻulungaanga, ʻulungaanga ʻOtua ʻa e ʻOtua. ʻOku ne toe ngaohi foʻou pē ia ha meʻa. Pe ʻoku ne fakafoʻou, ha feituʻu pē ʻoku ʻi ai. Ha feituʻu pē ʻoku ne hanga, ʻoku ʻikai kamata liliu e atmosphere ia ʻi he tuʻunga mo e nānunga ʻo e feituʻu ko ia. ʻOku liliu e atmosphere ia ʻi he ʻEiki. Ko e ʻi ai ko e ʻEiki, ʻoku nanamu lelei hono ngaahi haʻahaʻa. Pea ʻoku fakatupu mei he ʻEiki ha ngaahi talanoa ʻoku foʻou, ha ngaahi talanoa ʻoku moʻui. Ko Kalevale, ko Kalevale ko ē ʻi he ngaahi talanoa ko ē ʻi he taimi ko ia, ʻikai ke ha ongoongo lelei ai. Ko e ʻaho ni, ko e tuʻu ko ē talanoa ki Kalevale, ʻoku tau talanoa moʻui. ʻOku tau talanoa ʻamanaki. Pea ʻoku pehē kāinga. ʻOku tau nofo ʻi he taimi pea mo e kuonga, ʻoku ʻikai lava he ʻatamai e tangata ke fakamavahevaheʻi e meʻa ʻoku lelei mo e meʻa ʻoku kovi. He ko e talanoa ʻo e ʻaho ni, ko e ʻuluaki talanoa, ko e talanoa ki Kalevale. Ko e ngaahi nāunau mo e ngaahi nānunga ʻo Kalevale, he ʻikai ke lava liliu ʻaki ha faʻahinga meʻa. Mate kau mate ai, ʻikai pē ke lava liliu e talanoa ʻoku haʻu mei ai. Kei talanoa pē malaʻia, kei talanoa pē tāmate, kei talanoa pē ngaahi meʻa kehekehe. Ko e ʻaho ni, taki atu e ʻEiki ki ai. ʻA e ʻEiki ʻOtua. Pea fielau he ko e ʻEiki ʻOtua. Fielau he ko ia ko e sōsi ia. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e moʻui. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e ongoongo lelei. Ko ia ʻoku haʻu mei ai e ongoongo ʻamanaki. Pea neongo pe ko fē ha feituʻu ʻoku tuʻu ai e sino māʻoniʻoni ʻa e ʻOtua. Tatau ai pē pe ko e hā ʻa e nānunga ʻo e feituʻu ko ia. Mo hono ngaahi ongoongo ʻo e feituʻu ko ia. Mo hono ngaahi faingataʻa ʻo e feituʻu ko ia. Ka ʻoku ʻi ai e ʻOtua, ʻoku liliu. ʻOku kamata ʻa e liliu ʻo ka ʻi ai e ʻEiki. Ko e fakamoʻoni ia. ʻOku ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻi he liliu. ʻOku hoko e liliu. Naʻa tau toki situʻa mai pē mei he talanoa ko eni kia Sakeasi. ʻIkai ke lava ha meʻa ia, ʻikai ke lava he ngaahi lau e kakai ke ne liliu ʻa Sakeasi. Nofo pē ʻa Sakeasi, ʻikai ke lava kau Fālesi, ʻikai ke lava he lotu, ʻikai ke lava ha faʻahinga meʻa ʻe taha ke ne liliu ʻa Sakeasi. ʻO leva pē ke ʻi ai ʻa e ʻEiki. ʻIkai ke lava he ʻilo ʻe Sakeasi ʻa e ʻEiki, ʻikai ke lava he, kae ʻo leva pē ke ʻi loto ʻa e ʻEiki he lotolotonga ʻo Sakeasi. ʻIkai ke toe fakahela malangaʻi he ʻEiki ʻa Sakeasi. Foʻi ʻi ai pē ʻa e ʻEiki, ko e taimi ʻoku ʻi loto ai ʻa e ʻEiki, taimi ʻoku ʻi ai ʻa e ʻEiki ʻoku ʻi ai e liliu. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku ʻi ai e ʻEiki, ʻoku ʻi ai ʻa e liliu. Naʻa mo Kalevale he ʻaho ni. ʻOku ʻi ai ʻa e liliu. Ko e talanoa ʻoku haʻu he ʻaho ni mei Kalevale. Ko e talanoa ʻoku tāpuaki, ko e talanoa ʻoku fakamoʻui, ko e talanoa ʻo e ʻamanaki. ʻOku hilihili atu pea ʻoku hilifaki atu ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻa ʻetau ʻamanaki. He ʻoku ʻikai ʻi ai ha tangata ʻe tuʻu, pea he ʻikai ke ʻi ai ha tangata ʻe ʻataʻatā ki he lotolotonga ʻo e ʻOtua angahala. Ka ko e talanoa ʻo e ʻaho ni mei Kalevale, ko e talanoa ʻo e ʻamanaki. Ko e fakamoʻoni ia kāinga, ka ʻi loto pē ʻa e ʻEiki ia ʻi he feinga ʻoku tau fai, ʻe ʻi ai ʻa e liliu. Mahalo pē he ʻikai hoko e liliu ki he ngaahi ongo, ʻi he ongoongo ki ha ngaahi kakai. Ki he kakai ʻoku taʻetui. Ka ko ia ʻoku tui, te ne fanongo ki he meʻa ʻoku kehe, ongoongo ʻoku kehe ʻoku haʻu. Talanoa ʻa Paula ʻoku hoko e kolosi mo Kalevale ko e meʻa fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku taʻetui mo fakatau ki he mate. Ka ko ia ʻoku tui ʻoku lava ia fanongo. ʻOku ʻi ai e ongoongo lelei, ʻoku ʻi ai e ongoongo ʻamanaki ʻoku haʻu mei ai. Kāinga, ki he ngāue ʻa e ʻEiki. Nau taki atu e ʻEiki ki Kalevale. Pea ʻi he foʻi talanoa pē ko ia ʻoku teuteu eni, ko e ʻalu atu ʻa e ʻEiki ʻOtua. ʻEiki ʻOtua ki he feituʻu ʻoku ʻikai ha ongoongo lelei haʻu mei ai. Ka ko e feituʻu ko eni, ke fai ai hono tutuki. ʻI heʻenau fakakaukau, ko ʻenau ʻave eni ke tāmateʻi ʻa Sīsū. ʻOku mālie ʻaupito ʻe Pita ʻi he toe hoko atu ko ia ʻo pehē, naʻa nau kalusefai ʻi ai ia mo e ongo angahala ʻe toko ua. ʻAlu atu e ʻEiki ʻOtua, naʻa mo ia kāinga, naʻa mo e ʻuluaki pē ko e feituʻu. Pea ko e hoko atu e foʻi konga tohi, ongo angahala ʻe toko ua he ongo tafaʻaki. Naʻa mo ia. Naʻa mo ia kāinga, ʻoku kei lava pē ʻEiki ʻo liliu. Aʻu ē ki he tātāʻi e taimi ʻa e ʻEiki. Taimi kei moʻui lelei ʻa e ʻEiki, ʻalu atu tau ki he ngaahi potu kehekehe, fai e fakamoʻui. Aʻu ē ki hono tuki he ʻEiki he kolosi. Naʻa mo ha taha he tafaʻaki ʻo tuki fakataha mo ia. ʻE kei lava pē he ʻEiki ʻo liliu. Pea ʻoku hoko ia, ʻi heʻeku fanongo ki he anga e tuʻu ko eni. Anga ko ē ʻa e tafe ʻa e konga folofola. Toko ua, kalusefai fakataha mo e ʻEiki. Ko e fuʻu koto tāpuaki ʻa e toko ua ko eni. Ki he kakai, ko hono fakahalaiaʻi, ko hono tāmateʻi eni e toko ua ko eni. Ko e koto tāpuaki ko eni, ʻoku ʻikai ko e tuki naua ki he kolosi tuʻunga pē. Ka ko e tuki naua ki he kolosi ʻoku ʻi ai mo Sīsū ai. ʻOku ʻi ai hano faingamālie. Koloa pē ke ʻi ai e ʻEiki ia. Koloa pē ke ʻi ai ʻa Sīsū ia. Tatau ai pē ia kāinga, pe ko e hā e tuʻunga ʻoku tau ʻi ai. Pe ʻoku tau ʻi he mamahi, pe ʻoku tau ʻi he fiefia, pe ʻoku tau ʻi he faingamālie, pe ʻoku tau ʻi he faingatāmaki. Ka ʻoku ʻi ai ʻa Sīsū. ʻOku mālie ia ʻaupito ē, pehē lau e folofola. Naʻa nau kalusefai ʻi ai mo e ongo angahala ʻe toko ua. Ok, ko hono fakalea ʻe taha. Naʻa nau feilaulau, naʻa nau kalusefai fakataha ʻa Sīsū tupuʻi ʻOtua. Pea mo e ongo angahala ʻe toko ua. ʻI he foʻi tuʻu, ko hono ko e sio atu ko ē ki ai. Foʻi tuʻu pē ko ia, ʻosi ʻi ai e meʻa ʻe hoko. ʻOku ʻi ai e meʻa ʻe ala hoko. Ko e ongoongo eni ʻe ala liliu. Ko e ʻi ai pē ʻEiki ia, ʻoku ʻikai ha meʻa ia ʻe taʻelava ke liliu. Koloa pē Sīsū ke ke ʻi ai koe. ʻOku ʻi ai ʻamanaki lelei. Naʻa mo e ongo ua ko eni hono tuki ki he kolosi, hangē ʻoku ʻikai ke toe lava ha meʻa ke fai. Ko hono fakamaʻu eni ki he kolosi, ko hono tāmateʻi eni. Ka ko hono liliuʻanga e talanoa ko eni ko e pehē, naʻe tuki fakataha kinaua pea mo Sīsū. Ko hono liliuʻanga ia, ko e sino ʻo e ʻEiki. Ko e sino ʻo e ʻOtua. Naʻe ʻi ai. Kāinga, koloa pē ke ʻi ai e ʻEiki. Mahalo pē ʻoku tuki fakataha kitautolu ʻe māmani ki ha kolosi. Mahalo pē ʻoku ʻi ai ha meʻa ʻoku hoko kiate kitautolu, ha ngaahi faingataʻa ʻoku hoko kiate kitautolu. Pea mahalo pē ʻoku ʻikai ke hoko kiate kitautolu e faingataʻa. Ka ʻoku hoko ki ha tokotaha ʻoku te maheni mo ia, pe ko ha tokotaha ʻoku ofi mai kia kita, ki hoto laumālie. Ko e lau ko e folofola ʻo naʻe pehē. Naʻe tuki fakataha kinaua ki he kolosi, pea mo Sīsū. Ko e liliuʻanga ia hoʻo talanoa mo ʻeku talanoa. ʻOku ʻikai ko e natula ʻo e hala fononga ʻoku ta fonongaʻi. Pe ko e hā e tupuʻanga ʻa e meʻa naʻa ta aʻu ai ki he kolosi ke tuʻunga ai hono tuki kita ʻi he fakamamahi ki he kolosi ʻoku ta fua. ʻOku ʻikai ko e talanoa moʻoni ia. Pea ʻoku ʻikai ko e talanoa moʻoni ʻA ʻetau ongoʻi, ʻetau ongoʻi ʻoku ta faingataʻaʻia ʻi he meʻa ʻoku hoko kia kitaua. ʻOku ʻikai ko e meʻa moʻoni ia. Ko e meʻa moʻoni taha ko e ʻi ai ʻa Sīsū, ko ʻene ʻi ai ʻa e ʻEiki, ʻoku ʻi ai e liukava. Ko ʻene ʻi ai ko ē ʻa e ʻEiki, naʻe ʻi ai e ʻEiki he lotolotonga e ongo kaihaʻa ʻakau ko eni. Ka fakatokangaʻi ange, ʻoku kei tuʻu pē foʻi kaveinga, ongo kaihaʻa ʻakau. ʻOku kei tuʻu pē hono tātuki naua ki he kolosi ko ʻena kaveinga, ko e ongoongo, ko e meʻa naʻa na fai. Heʻikai pē toe lava liliu. Ka ʻoku lava he ʻEiki ke liliu ʻa e tūkunga fakakaukau ʻi he lotolotonga ʻeta mamahi. ʻI he lotolotonga hono tuki kitaua ki he kolosi. ʻI he lotolotonga pe ko e hā ha meʻa ʻoku ta foua, ʻoku lava he ʻEiki ke liliu ʻeta ʻamanaki. Sio ki he tuʻu e ongo tangata ko eni. ʻOsi ʻikai ke toe ha meʻa te na fakakaukau ki ai, ko e mate pē, ko e fakamamahi pē. Ka ko e ʻi ai ko ē ʻa e ʻEiki ai, ʻoku mālie e hoko atu. Te ta fakatokangaʻi e anga liliu ʻoku hoko. Tuki pē ki he kolosi. Kei lau pē ʻe māmani e ngaahi meʻa kehekehe kia kitaua. Ko e tokotaha kaihaʻa kita, ko e tokotaha tāmate kita. Kei tuki pē ki he kolosi. Kei tuki pē ki he kolosi. Ka ʻoku ʻi ai e liliu, ʻe lava ʻo liliu. ʻOka ʻi ai ʻa Sīsū. ʻO ka ke ka tui kia Sīsū. Pea ko e talanoa hoko ia, kāinga, te ma hoko atu ki ai. Pea mo hoku tokoua ko eni he ʻEiki ko Pita. Kehekehe, te u ʻi ngata ai, kau toki hoko atu. Mālō.